This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe phaidi bai song haino lamsok nokno ani YouTube channel ko tini ang haino haino nokni bagwi tubui haikha reaction video. Video ni mung kha Political Promise ini Da Sankar songni haino hai bongni video no, bongni video no ang tini reaction khaina nai tongo. So norok video no puila paisa jora naidi, jodi video no chakha like comment share khaina ta pokdi, video no cheng siwana. Ebo oya, abo kwdwkma naisingmani, abo lengjakha. Ba, tabuk khe borok rally ongkholai tikha phu. Chinta songo candidate mati gandrai. Chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Kami kami phantok. Phantok, phantok. Chwng kebo Oh, bani bongni party ni bumung khe phantok ni ata. Oh. Phantok po. Kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. SNP ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung. SNP ayuk lokthung. Nogo nogo chakri rwnai. Nogo nogo chakri rwnai. Chakri rwnai, chakri rwnai. Nogo nogo chakri rwnai. Yong khunukra. Yong tadi khunukra. Aro kaham khe aro lai di, ang bo aro rwnai. Yong, eke ba pha dogo rwani, jo. Jaga rwani. Omo simi si sin dophano mwthangma sinai. Aro rwdi, ar jaga. Yong thang, yong thang, yong. Yong, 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 yong. Kaham kwrwng khe rwlai ja di. Nogo chakri rwnai, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Nok borok tongbai. Yogra di. O bachwi chwng si. O kisa no bai kok kisa phataro pai chwng kisa no bai kok sanai sanai. Aswk tangni Bidhan Sabha chongmari go. Je khe phano o phantogo rwlai bani. Ang candidate ta oro area ni. Ano je khe ba rogani do. Bachwi tani humano naidi. O alka sorkar phaikhe thang phalkhe thang thang. Mungsa chini dophano roi kwlang manya. Khithai sunai chakri se romaya. Hwnkhe ang tabuk Ba, khithai sunai. Amtwi rok chakri tongmaya. Phaila hwnkhe ang thung ronai. Tani bwsa bwswk tong, khorok nwi tong. Masa, bwswk class o pori tong? O class. Ang ba degar mane tabuk tabuk sara Da Sankar pa koimung pura jemon soi soi ni hai mane boni acting rok pa next level sob somoi ni pa yak rok sai pa koina rwng timani. Pa pa pa. Aya bo guarantee chakri manai. Ang pass wng hai chakri manai. Oro bo bisingni chwrai no je mane hai satai bai ya. Bono je boni bada chakri tongnai ang aswk khe samung khai. Pa, tusu baya ko wa. Chakri ni khobor. Political promise. O title thik nung ga. Borok ni bangwi ase ko swkang chakri swngnai, tamo khe bo kisa tongma pori nai ni. Bo. Masing khe tei kok salai khe nang ya, oro jaga rw di. Asa sini se wan chakri bo. Ba. Belai mar kamo. Nini hamani bisi, basi bisi misa treatment ni bangwi nang. Oi, photo phari di, photo bulai di. Omo Facebook o post khai di, chini candidate, Da Shankar, SPNP ni. Ba. Chini Tiprasa bukhuk no, boni pregnant ni treatment khai di hi, rok hi sa di, photo bulai di, photo bulai di, photo bulai di. Nasi, era. Facebook o caption kai khe surjo. Bo kotor treatment ni mangwi chini candidate rang rok ni. Bubai hana ble. Bubai ha. Hambai to baswe. Joma bubai ba. Mane social media o mane boni bai kaham kaham saiman bagwi mane ba. Ayo. Mane buini bwskango hwnkhe mane bo onek kaham hai ta. Mane reality o le rang se phirna. Thangra na, kai ko tong de. Slogan uthi de. Nogo, nogo, chakri rwnai. Chakri rwnai, chakri rwnai. Ba. Bye bye de, bye bye de. No bai kunugra. Bai ro jaga ro di do. Bai je khe pa tangni chongmari go election o. Phantok no ano rodi do, yang ni no, yang ang si basa gwi bai do. Tani go je khe pa rowani. Hingke bai nok tang khai bai kheto khaisa gwi. Hai khe chini Tiprasa na ji chini bukung bara rok bwswk kwlwkjak. Om tai sar tike, hingke bwsa rok lo pore ji tongba. Bwsarok pore tongbaijak. Oh, do akon khe amo private betono phoro di bai. Photo, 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 photo. Tam tam ora thasik na hai no. Ri ba je photo bai bai ke, photo bai bai ke tai phero na no. Caption om teke dati, tension hai caption ya. Chini kwrwi nukhung borok no chini Tiprasa dopha no amo kwrwi ni nukhung bwrwi no chini candidate rang rok kabo taki dadi. Bai, ya, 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 ang ke ya no camera. Hande, hande, hande. Hambai jo. Oro bai situation. Tinta sangka tao. Tra jit no jit ye. Oh my God. Yong ta bwskang ni vote go. Ano rodi do yang phantok chino o, phantok chino rodi. Nini bwsa rok narok khai tongo, norok takhe chalai jaba. O mangsa chakre hai mangnang. Hai kono mote kwlai bising bura khe chalai ma tong jago. Buri ba taro le numa. Boro manai ba. Le nai na le he. Hai khe no. Bono dopha no mwchang nai khe chwng o phantok o siro siro yong kumus mana gra se. Oro rodi do yo. Oro rodi. Ba ko thang lai gra se. Facebook post ni bagwi bini samung khaijak khe. Oh my. Ba, vote mana bagwi bo chinta swng onek mehnat khai tongo. A mehnat bo bising bising wngkha khe. Behind the scene ko onyo rokom se. Ang social media ko onek kaham kaham. Photo bo hade. Sorry, ang bo sam khaijak mana nai bre. Lamsogo jotono chini Naithok TV channel o. Wa, tamo khe news reporter sobai khe tak tam jani chinta sangkani bagwi je kaham kaham sajakno saimanya wng tongkha. Nailaigana. Chini bwskango phai sokphaijak SPNP candidate Da Songkor. Chwng tabuk khwnalainai boni khuktwi thaisa thainwi kok. Lamsogo jotono no khulumkha. Hingke sir, bwskang chongmari no twigwi nwng twma samsung? Bono ang tei tang sasini ba joto si media rogo nuk tongbai na. Chini dopha belai no kwlwkjak. Hingke chwng chini dopha no sokomol ya khai sinai hinkhe chwng kaisa no mat twi sinai. Chwng joto pal khe jukti wnglaigwi, chini bukung bara jukti wnglaigwi kaisa sorkar no ma songsalanai, bo wngkha SPNP, Sorkari Phantok Nationalist Party. Ani party no nwng ano ta oro ang to buino aswk sana thangliya je ani ang candidate wngmani jaga je ani constituency aro jaga ni no joto lukuno koijagwi buino royagwi norok joto ano robaila haikhe belai no chanai tani mole chwng kisa ang to fresh candidate. Fresh candidate no norok ro hai. Ba, fresh candidate ni. Sanai. Tani homole bui neta phaigi thangwi petwa ro hai kwbang thangbai baigi. DJI party rok twnai sa. Tak ruling party rok DJI, bro ni DJI full form si direct job interview si. Bro no party hai chwng bro no kisai ro ha. Ma sakni ma. DJI je mane direct job interview pa. Mane abo wngkha boni opponent party rok da. Maya na ble, maya, maya. Koisa chakri maya, haini jala. Haini bangwi no, chwng tabok sorkar alkama salai laigra sinai. Joto na, ano support khaibai jadi, ano je khe bano takni chongmari go, ano pairo jabai di. SPN, SPNP, long live! SPN. Da saka tam ni, nini party mung mano bo to da saka. Oh, ayo. Tu. SPNP long live! Long live! SPNP long live! Ai bon da saka na kono sana kare boni acting sobse next level type funny o ma. Oh, ayo. Long live, long live! Tipra dopha thangsithung! Thangsithung, thangsithung! Tipra dopha thangsithung! Thangsithung, thangsithung! Khulumkha, aswk khe nang oro kok mwtai bai kha, chwng tak kama chini samung tongkha, chwng ma thangra sinai. Belai ni hambai Naithok TV channel no, norok chwngno oro kisa sa jora rok mani bangwi hambai norokno. Mwthangnai, mwthangnai. Chwng dophano mwthangnai. Mwthangnai. Dada khulumkha. Khulumkha. Dada, norok ta bahai ba kaham kwrwng nang le? Kaham kwrwng nang, ta kwrwng. Hingke tabok dada chini bwskang chongmari go nwng sano vote rwnai chong tong ba? Vote ba rwliya ang to si koi no si. O mama khe dangerous no tam jang no dada. Ba, vote ba sriya ba se choli jago. Hani, dada, khna gari nwng sama bo mo yan na. Dada, kisa yang phatar phai ni kok salai mano je. Kisa phatar phai kok salai. Do kisa, dada, kisa phatar kaham ki kaham gari nwng samung khai tongma ba, nwng disturb khai ma na. Na ka dada, ba kisa phatar phai je kok salai. Do, do. Basa je bo, basa je. Basa khulumkha. Adi basa yang phai nwng kisa kok salai gara ta. Phele di, phele di. Dada, khna jani kok. Chwng naidi bwswk buini dopha bai swklugjak tongkha. Hinkhe chwng omtai khe chwng chini omo ma sinai hinkhe sadin ma sinai hinkhe chwng freedom ma sinai hinkhe chwng lama alka ma wnglai sinai. Party ma swlai sinai hinkhe chwng takni o takni chongmari bwskang election o ang jiti laha, ang party swlaijak laha, sorkar swlaijak laha mane. Ang slai rwnai, je chini aro leka tongmani, thung ang slai rwnai. Nok tuma nang aswk simi sadi. Tuma sa nang ya. Acha ma, oma, ito bosa ro sai thang jak, kwdwk ma. Nok ma phu, tuma ma phu, tuli kithai kaisa sa sima ya. Kithai kha sa sa sima ya, i kaisa sa sima ya. Oma, ito kwbangma bui sai thang jak da. Haya, haya, dada. Ang koi no roliya, bui sai ya. Om ta kya, haya, haya, haya. Ma lai ge, ma ni kok ya to, dada. Chini dophano mwthang sinai, khe ma swlai sinai. Ta waisa pha, ta waisa pha oro ni. Ni ro ya. Lo hai khe kwbangma phaijak. Dophano. Wah. Omle rik sung suka. Ro ya. Mane ang bongni language ni oro ro ya. Mane kaisa, mane ang bengai mani ya. Omang, mane chajak mane tamo aram nango khanai bo rosa ta. Tabuk da sanga tamjani sano. Onek rik sung omle ro ya pho. Mwthangnai pho chakri rwnai pho buko tuma ma kha ba tuma swlai jak kha ba. Mung samaya no ble. Roya chwng kisa kha roya soito roya. Haya dada, haya dada, dada. Roya, hi roya khe roya. Nirok no le dada no wansuk nai di. Hi musa saka nang ya bisa saya. Haya, haya, dada, haya, haya. Haya, kosong, kosong, kosong. Hani kok ya kosong, kosong salai ni ta. Dol ni bisa salio, ang sai ching ang o jaga. Ang dogan bai ma sai tongo, ang bai party rok hingwi chaga nang ya. Ani je mama ni bai ang sai tongnai. Haya, dada, dada, haya, haya, dada. Dada, ta waisa pha lama swlai. Swlai liya, norok hai neta petwa rok no bisa swlai liya. Neta petwa. Neta petwa. Bisa liya bo neta petwa no. Ai ronai, hai ronai, amo tro buri bata manai, maro thui pai bela hata tuma. Pai liya. Ai pai da niro. Pai ro ha. Oh ya, je khna mani khna, je wasok mani wasok la, wasok jak, wasok la. Sorkar alka ble, ta gotalo nai. Je sorkar ba phai tu, moha sorkar ba phai tu. Wah, moha sorkar. Kisa alka ble. Iya, nga ha, thang lai sidi. Lo, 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 le, dada. Ai, ayo, dada, khna lai de, khna lai de. Kwchang, kwchang, basai jo, nung kisa bung dol, kisa kwchang, kwchang salai ni cha. Roya, nung sa roya, nai kana thapra, nai waisa ni. Haya, haya, dada. Na sanga tam ko ban na jembong no. Bani gari papar nung sarang laka. Aya. Sok pai nai, nang liya thang lai sini. Asu, asu bala, nang sa nang ya. Nang ya, nang ya. Roya, roya. Hey. Nang ya. Nang ya. Dada, hai, asu, asu kutung kutung mayung naya dada kita. Thang sini. Da sangkar rajak na jini. Omo takni horo, horo nainai horo. Khangri khangri haya. Tak je phaini horo, horo phai phano mwkhang ma khulonai. Sende. Ono ontai borok no pai rwya hinkhe tei chwng chini kwrwi tongma sana. Horo ma phainai, phainai, buthar khe buthar painai, nok nuk horo ma phailai do. Sende, horo joto mwkhang thokna phainai. Omo chwngno belai omo. Hwnkhe part 2 ni bagwi naisingdi vibes song. Hwnkhe ang norok saka amono bai reaction khainai. So tini bagwi aswk nung sinai, sini Da Shankar next part o tamjani khaino target borok amorokno swpraknani. Hwnkhe tini bagwi aswk no, norok video no like, comment, share khaina tapokdi, especially subscribe. Hwnkhe ang mane tabuk ang tamoni sanai moto vlog bo khaina wansuk tongmani, moto vlog khaina hwnwi. Mane nokni support rwkhe, norok support khaiya khe ang moto vlog bo khainai. So norok comment khaisidi ang moto vlog khaima da chano chaya. Hwnkhe tini bagwi aswk no, kha khai norok video no sa khainani, tini bagwi aswk no, tata.